Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa binastain ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wasallim. Abadu. Yang terhormat Abiyani dan Umida selaku masuk Pondok Pesantren Super Kembar Benfida, yang terhormat guru-guru serta teman-teman, dan tak lupa keluarga saya Jumas, semoga selalu dan bahagia. Sinta Nurulita dari kelas 12 MA Keluar Benfida akan mempresentasikan tentang peta imajinasi saya dari pelajaran sejarah kelas 12 tentang Bung Hatta. Nah, di sini Bung Hatta. Bung Hatta itu siapa? Secara singkat dari Bung Hatta ini adalah beliau bernama asli Muhammad Adham. Beliau lahir di Bukit Tinggi, Sumatera Barat pada tanggal 12 Agustus 1902. Ayah beliau bernama Haji Muhammad Jamil. Nah, cerita singkat pendidikan beliau SD itu SD Belanda, atau seperti halnya dengan Bung Karno, beliau itu ILS atau SD Belanda tersebut atau dinamakan ILS. Kemudian beliau lanjut pelajarannya di Mulo ini MULO di Padang. Kemudian setelah itu di Prince Hendrik School. Nah, pada tahun 1921, beliau mendapatkan beasiswa di Handelshoek School Rotterdam atau di Belanda. Kemudian itu secara singkat tentang beliau. Terus pengalaman dan jasa beliau. Beliau pada saat di Padang, beliau mengikuti organisasi kepemudaan di sana. Kemudian di Belanda, beliau mengikuti Perhimpunan Hindia. Dan pada tahun 1927, beliau ini mengikuti Liga Imperialisme Kolonialisme. Akhirnya lanjut pada tahun 1930 sampai 1941, beliau benar-benar fokus studi beliau, dan akhirnya bisa diselesaikan pada tahun 1932. Jadi 2 tahun beliau memfokuskan, 3 tahun beliau memfokuskan ke studinya. Kemudian ketika beliau lanjut mengikuti kontroversi antara Belanda dan yang awal kita dijajah dengan Jepang. Pada masa Jepang ini, beliau salah seorang yang memimpin kantor pusat tenaga rakyat atau Putra yang Bung Karno pada saat itu juga mengikuti Putra. Nah, Bung Hatta ini menjadi seorang pemimpinnya di kantor pusatnya. Kemudian beliau itu juga adalah seseorang yang memegang tokoh kunci dari perumusan proklamasi. Di salah satu perumusan proklamasi yakni Bung Hatta. Kemudian beliau juga pernah menjabat sebagai wakil presiden pertama Republik Indonesia. Bukan hanya wakil presiden, beliau juga pernah menjadi perdana menteri. Dan ketika beliau menjadi wakil presiden itu, beliau terpaksa mundur karena ada sesuatu yang membuat beliau mundur. Ada keterpaksaan. Kemudian akhirnya setelah banyak berjasa seperti itu, beliau menutup usia beliau pada tanggal 14 Maret 1990. Sebelum beliau meninggal, beliau itu bertuah atau berwasiat kalau beliau tuh ditempatkan di TPU Tanah Kusir saja. Akhirnya sama pemerintah beliau dikebumikan di TPU Tanah Kusir di Jakarta. Nah, beliau ini sekarang oleh zaman sekarang atau oleh sejarah, beliau adalah seseorang yang dikenal dengan pegagas politik luar negeri. Dan akhirnya oleh kementerian beliau ditetapkan sebagai atau disebut sebagai pahlawan proklamasi yang ditetapkan, gelar itu ditetapkan pada tanggal 23 Oktober 1986. Oke, sekian dari saya. Mohon maaf bila ada kesalahan dan perbuatan, sengaja maupun tidak perkataannya salah, juga mohon maaf bila ada kesalahan ya semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.